Хобалазе вакъпу гьабураб хуриб как балеб рукъ базе бегьулищ? Диналъул вацал, вакъпу букӀуна батӀи-батӀияб жоялъул мурадалда гьабулеб. Вакъпуялъул мурадги буго, дов цо пуланавлъун вугев вакъифасул, ай дов вакъпу гьабурав чиясул кверщаликь кьан, гъосул ихтияр унеб буго Аллагьасул кверщаликье гъосул шартӀалда рекъон. Цо пуланавлъун вугев чияс цо хур я цо бакӀ вакъпу гьабун бугонани хабзалазе, ялъунани мажгиталъе, я мадрасабазе, ялъунани тӀаде рачӀунел гьалбал жинда жаниб гӀумру гьабизе, цинги гьеб цо вакъпу гьабун хадуб хисизабизеги ихтияр букӀунареб гъолъул, гьале гьагъаб вакъифас лъураб шартӀалда рекъон хӀалтӀизабизе ккола гьеб бакӀ. Жакъа къоялъ, цинги гьагъаб вакъпу гьабуралда рекъон доб шартӀ, цинги гъос цо пуланаб жоялъин абун, гьеб жо гьечӀонанигицин, вакъпу гьабуна, гъодин хутӀана гъоб. Гьадаб жиндирго шартӀ бихьизабуралъунги жолъул батӀияб жоялда хӀалтӀизабун, гьелъул цинги шартӀ вакъифасул хвезабизе ихтияр букӀунаро. Гьелъ цинги дов хабзалазейин абун вакъпу гьабураб бакӀалда тӀад хабзалазул бакӀ ккун мажгит базе ихтияр букӀунаро. Хадусеб суал буго, унтун бусада вегун вугев чияс хур, хер, жиндир бугеб магӀишат жиндир лъималазе малъун, гьеб унтудасан тӀаде вахъичӀого гьев хванани, гьеб малъараб жо шаргӀалъ босулищ, бегьулищ? Васиятин абулеб жоялъул мурадго буго, диналъул вацал, хириял бусурбаби, жив цевеса арав заманалъ нахъа ругел жиндирго лъималазе, хъизаналъе, гьединго гӀагарлъи гӀунтӀаразе лъикӀалдалъун малъа-хъвай гьаби, шаргӀалда рекъон хьвадейин аби, хӀарамаб гьабугейин аби, цинги чӀахӀиязул адаб кквейин аби, лъикӀаб жо малъиха. Гьанже хвалил унтулъ вугев заманалъ гьабураб васиятги билълъанхъуларо. Нужеда гьебги лъай. Цинги гьанже цо букӀуна гьаниб тӀаде жубазе кколеб жо, цо-цо чагӀаца, эбел-инсуца, инсуцаниги эбелалъниги гъол лъимал квешго хьвадун рукӀиналъ, я гъоз малъараб жо гьабичӀолъиялъ, лъималазе щвечӀого букӀинин абун, лъие-лъиениги кьун хвезабулеб букӀуна боцӀи. Гьебги бецун гьечӀо. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, хӀадисаздаса бицун буго, шаргӀалъул тӀахьазда гӀалимзабаца истинбат абун босун, гьединцинги лъималазе щвечӀогойин абун жиндир боцӀи харж гьабуравлъун вугев чи, ахир рухӀ бахъи мекъи ккеялда хӀинкъи букӀунила гъосулин абун. ШаригӀаталъ Аллагьас жиб ине ккараб, бихьизабураб бакӀалда ине биччанте гьеб, Аллагьас хъвараб бакӀалда инчӀого букӀунаро. Гьелцинги хвалил унтулъ вугеб мехалъ гьабураб васиятги билълъанхъуларо, гъос гьабураб васияталда гъол цогидал ирсилаца дагӀба банани, шаргӀалда рекъон гъоб бикьизе ккола гъоб ирс, гъоб васиятги шаргӀалдаса бахъараб билълъанхъуларо. ЧӀагояв чиясдасан зикру бачизе бегьулищ ва сунда бан, щай бегьулареб, гьалъе хӀужаго щиб къваригӀунеб? БегьунгутӀи гьечӀолъул, кутакалда бегьула. МацӀихъанасеги бугьтан лъолев чиясеги щиб букӀунеб ва гьединав чигун барщун бегьулищ? Гьанже мацӀихъанлъиги, бугьтанги, гъибатги, жахӀда-хӀусудги, гьазда цинги чӀахӀиял мунагьаздасанги абула, тӀарикъаталъул агьлуялъ гьадиналъунги жалазда цинги магӀнавиял унтаби, жанисахун батӀиниял унтабинги абула. «Ла ядхулул жанната наммамун» абун аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго, алжаналъуве мацӀихъан лъугьунарин абун. СихӀручиясда тӀубараб моцӀалъ бажаричӀеб жо мацӀихъанасда цо сагӀаталда жаниб бажарулин абунги буго. Гьединго бугьтанин абулеб жо щиб? ГьечӀеб жо чияде гӀунтӀизаби. Гъибаталдасанги кӀудияб буго гьеб. Гъибат буго бугеб жо чияда нахъасан бици, гъов чиясда рагӀараб мехалъ квеш букӀунелъи лъалаго. Гьаб бугьтан буго гьечӀеб жо гъов чиясда гӀунтӀизаби. Гьагъаб бугьтанлъун вугонани, гъоба бихьизабун буго, гъолъие кинан тавбу гьабилебали. Цин гьагъаб жинца бугьтан лъурал чагӀаде цебеги ун, цо пуланаб къоялъ дица нужеда цо пуланасдасан бицун букӀараб хабар, гьеб бакӀалда дун гьереси вуго абун цин гьеб бицине ккола. Хадуцинги доб бугьтан лъурав чиясда аскӀоги ун, дихъа гьаб жо ккун букӀана, тӀасалъугьин абизе ккола. Гьеб мехалъ Аллагьасде вуссун, гьагъадин тӀубазабизе ккола гъов, камилаб къагӀида гьеб буго. Гьелцинги гьагъадинал, гъодиналъунго чагӀазда батӀаго барщи бихьизарураб жо гуро, цин абизе ккола, лъикӀаб квешалдалъун амру-нагью гьечӀищха нилъее бихьизабураб жо? абила, квешаб жо буго, хӀарамаб жо буго, гьабуге, дир вацин абунха. Гьанже цо абила кӀицӀул тӀубан босулей гьечӀонани, гьеб мехалъ гьесулгун гьудуллъи щибизеха абилеб? Шайихзабаздаги устарзабаздаги гьоркьоб батӀалъи щиб? Нилъер гӀаммаб магӀарул мацӀалда жани шайихги устарги цого чи ккола. Ай, тӀарикъат гӀадамазда малъулев чиясда цо-цо чагӀаца шайихзабин абула, цоги чагӀаца устарзабин абула, батӀалъи гьечӀо. Жего гьаб гӀараб мацӀалда жани валиги муршидги батӀи-батӀияб жоха бугеб. Вали гӀемерал рукӀине бегьула, амма муршидзаби дагьал гурони рукӀунаро. Кинавниги муршид вали вукӀуна, кинавниги вали муршид вукӀунаро. Муршид вуго жиндир хӀакъикъияб доб шаргӀалъул, доб тӀарикъаталъул тӀахьазда жудой бихьизабураб гӀорхъодеги щун, кубра вилаяталъе щвараб бакӀалде вахараб мехалъ, тарбия муридасе кьезе ихтияр жинде кьурав чи. Гьанже цинги атак гӀаммаб къагӀидаялъ шайихги устарги нилъер мацӀалъ цохӀого къагӀидалъ хӀалтӀизабула. Хварав чиясдаса бецӀун как бачӀунищ? Гьанже нилъер шаргӀалъул тӀахьазда хъван буго, къокъго бицанани, Субукияс, рахӀимагьуллагь, жиндирго хваравлъун вугев чиясдасан щуго как бецӀанин абун. Гьелда такълид абун цоги гӀалимзабиги руго, гьолда нахъвилълъун как батӀаго хварасдасан бецӀананиги гьукъун гьечӀо. Хабзазда гьоркьоб бижараб хер бухӀизе бегьулищ? Гьаб хер бухӀиялъулго буго, гӀалахъ бухӀула, цоги-цоги бакӀалда бухӀула, гьениб гӀемераб хӀутӀ-хъумур букӀуна, гӀалхул жанавар букӀуна, гӀемераб зулму ккола, гьеб бухӀин абулеб жого жахӀабго тезе ккола. Жого гьабаалда тӀаде бачӀараб суал букӀина, доб барщун бугеб херха баккун бугеб заманалъ, хабзада тӀаса бецизе гӀодоб буссинегӀан хӀарамабцин абун буго, щайин абунани хер гӀурччинго бугегӀан заманалъ, гъо хварав чиясул доб харица абулеб тасбихӀалда ракӀ къун вукӀуна, гъо хварав чиясул бугеб хӀакъ борчӀизабурал чагӀи кколеб букӀиналъ буго хӀарамлъун, амма хабзалада гьоркьоб бугеб, жеги хабал гьечӀеб бацӀцӀадаб бакӀалда бециялъул цинги гьукъараб жо гьечӀо. Портится ли намаз, когда во время намаза текут слёзы? Гьалда как балеб мехалъ магӀу чваханани, как биххулищин абун суал буго. Цинги гӀодулев вугонани, Аллагьасда хӀинкъиги бугонани, хӀарпги загьирлъулев гьечӀонани, къватӀи магӀу бачӀанин абун как биххуларо. ГӀида лъугӀаралдасан хадуб руччабазе хӀарамаб бугищ чӀегӀераб ретӀел ретӀизе? РагӀана бараб как, ккураб кӀал къабулаб букӀунарилан. Гьабги нилъер ани гьаб мухъалда бугищали лъаларо, доб цоги цо лъарагӀлъиялда аскӀоб бугеб Унсокол район, гъолда релълъараб гъобаса гӀебеде цӀакъго цӀа цӀунула аб гӀадат хӀисабалда гьабун. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго, Аллагьасдаги божулев, Къиямасеб къоялдаги божулевлъун вугев чияс лъабго къояса тӀадехун чӀегӀер баларин, рос хварай чӀужу хутӀизегӀан, гьелъ ункъо моцӀги 10 къоялъги бихьизабун буго. Гьелдаса тӀадехун чӀегӀер бан ругел чагӀи, гьел руго Аллагьги, Аллагьасдаги, аварагасдаги божуларел чагӀилъун хӀатта рикӀкӀун руго. Холеб мехалъ нахъе чи гьечӀел гӀадамаз жидер ракь малъун толеб буго, тӀад жоги лъун, ункъо-щуго къали тӀорщалел, бащдаб къурманалъе, бащдаб мажгиталъе кье абун. Гьеб гӀемерлъун дихъан гьабичӀого хутӀулеб буго. ГьабичӀого теялдасан росдал дибирасул ихтияр букӀунищ гьеб гъоркье тӀаде бачине? Гьанже гьабаалдаги, гьанже холеб заманалъ дир гьаб бакӀ мажгиталъе буго, ялъунани тӀаде рачӀарал гьалбадерие кваназе букӀуна, я цебе умумузул букӀун буго, доб Рамазан моцӀалъ кӀал биччалел чагӀазейин абун, гьанже гьединаб хур цо пуланав чиясухъ хӀалтӀизе кьола, дуцаги хӀалтӀизабе гьенисан гъов вакъипас лъураб шартӀалда рекъон гьеб жо кваназабейин абун абизе, гьеб жо тӀубазабизе ккола, кӀолей гьечӀонани кӀолесухъе кьезе ккола гъов. Дун вуго 90-лъ вугев херав чи. Дие бокьун, дие вахъун чӀун как базе дагьаб захӀмалъулев вуго, гӀодов чӀун как базе бегьулищ? Гьаниб цо дагьаб захӀмат хъван бугеб гьелъ. Хириял диналъул вацал, как бай исламалъул рукну буго. ХӀал кӀолевлъун вугев чиясе гурони вахъун чӀей шартӀ абунечӀо. Къиям вахъун чӀезе хӀал кӀолевлъун вугев чиясда бихьизабун буго. Вахъун чӀезе кӀванани вахъун чӀа, къулахъе вугонани къулун бай, гьединго цинги, гьединги кӀолей гьечӀонани цо жоялда мугъ чӀван гьабе, гьединги гьечӀонани гӀодов чӀун байин абун буго. Амма гьагъа церехсараб тартибалдасан цониги тартибги гьоркьоб биччан, цинги къулун как базе кӀолеб букӀаго гӀодов чӀун как тӀаса кколаро паризаяб как, суннатаб бегьила. Гьелъ цинги гьадаб как духъа кин бажарулеб, гьагъа тартибги цӀунун бажарахъе базе бихьизабун буго. Амма бачӀого тезе бегьуларо. Гьабалда цо чӀахӀиял чагӀаца кантӀизабураб цо чанги жо буго гьаниха, хас гьабун, гьанже херал чагӀазул больницалда регун рукӀуна цо-цо гӀадамал. Гьанже как баялъул тӀад бугеб мехалъ цо кӀвар бугеб суал букӀиналъ ракӀалде щвезабун толеб буго. Гьанже цо кӀощол унтиялъ унтун рукӀуна, ялъунани операция гьабун букӀуна, чвахулеб рогъанги букӀуна, биги букӀуна, цинги гьададин ругеб мехалъгийищила эб как балеб, рацӀа-ракъалъиги гьечӀин абун, гъол херал чагӀаца цинги дов как бачӀого тун букӀуна гъол больницалда жанир ругеб мехалъ. Гьанже гьаб унтудасанги хвасарлъила, рацӀа-ракъалъиги гьабила, рокъо щвараб мехалъ как бецӀун балин абун. Гъоб унтудаса я хутӀула гъол, я хутӀуларо гъол. Нилъеда лъазе ккола цо къагӀида: инсанасул чорхолъ гӀакълу бугебгӀан заманаялъ, инсан гьадав вагъаризе кӀолей гьечӀонаниги, кӀалалъ алхӀам цӀализе кӀолей гьечӀонаниги, гьадаб ракӀалъ ишан гьабунгицин как бачӀого тезе бегьуларо. Гьанже гъов кӀощол унти бугев чияс, хасго херал чагӀазул, гъов унтудасанго вахъинчӀого, какги байчӀого хвезехъин вуго, ахирисеб бищун кӀвар бугеб заманалъ, как балаго, Аллагьги рехсолаго, тезе кколеб араб дуниял, какги тун тараблъун ккезехъин вуго. Гьелдаса кутакалда цинги кӀвар кьезе ккола. Гьанже букӀуна суал, масала, больницада регун вуго. Гьанже хӀадас цинги кӀуршниги, гъвесниги, бусадаги вугеб заманалъ, каки чуризе ресги гьечӀеб мехалъ, цинги кинила как балеб? Гьеб заманалъгицин гьеб как байин абун хъвалеб буго тӀахьазда, какил гӀуж, какил хӀурматги цӀунунин абун. БичӀчӀанго нужеда, дица ният гьабула, масала, къаде какил ункъо ракагӀат базе, гьаб къаде какил гӀужил хӀурматги цӀунун. Гьагъадин цинги алхӀамги цӀалула, гьанже дун гьанже рукугӀалда ана, гьанже тӀаде вахъана, гьанже суждаялда ана, гьанже аттахӀияту цӀалулеб бугин абун, гьагъа щибаб бакӀалъ вегахъе как бала, хадув ворчӀараб мехалъ, цинги бецӀила гъов как. Гьагъадингицин, гьедигӀангицин цӀикӀкӀараб кӀвар кьун буго, амма как байчӀого тезе бегьуларо инсанасул чорхолъ гӀакълу, гьев чиясулъ гӀакълу бугегӀан заманаялъ. ХӀукуматалъ хӀалал абун тӀад хъварал колбасаби кваназе бегьилищ? Жакъа къоялъ цинги гьаб кинабниги нилъеда чӀван къотӀун лъайчӀеб жо кванаялдаса ун буго аб дуниял. ХӀалалин абун тӀадги хъван, жаницинги борхун гьалан цӀунги бичулеб буго. Дудаго мухӀканго лъайчӀебгӀан заманаялъ, диналъе кӀвар бугев чияс гьел жал кваначӀоги тезе лъикӀаб буго. ГӀемераб гӀилму жинда жаниб букӀунеб жо буго аб, цинги цо кӀвар бугеб суал кьей, гьеб суал кьеялда жаниб букӀун гӀемераб гӀилму. Аллагьас цинги гьеб суал кьун, гьелъие жаваб, битӀун жаваб кьезе кӀолелъун нижги гьареги, гьеб суалалда рекъон гьелдаса цинги жавабалда босун гӀамал гьабизе киназего нужеги тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.